everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-vlogs ke non anerlo pensi pangcheng pon ronglo, anerlo mane arni kangsam pensi pangcheng ronglo hedi, netum non pilo. Sa junpo pulo, sa han me kejun la popcorn hedi, parnisi army canteen pilo, kali Assam Rifle a-canteen along damlo mati di, laso ahut kechovan a-popcorn non chobonailo. Pen lapu ke lal cha, lal cha, anke hala puni supi ke amek kejanglo. Je kedolo non ke hedi pilo, room arlo doselet lo, la kejui dam kangtunglo. Apo ta abang ave mati di nolom ke, kejui pon aphan ta, jui pon thekthedetlo, ne inutvet ke ne ta gari vek thekthe aja thekthe mati. Lasi mo apo abang nangvang matiklo, lasi jui dam longpo, ne sa jun nangte. Ke-ong soli banghini, ne bongpon banghini si chot. Sa ta gakhir do-an ta gakhir sa abang junje, la lal cha si chobonai ronglo. E-ok do me chet pong ke, aru le phang ok ta sai juning mati di. Jun pon bomlo. Nani mehi, me kaibon mehi ketan soli jo ho ante. Mane bari me kaibon hol hai mehi ekdom pomatlo. Bang hem abari me le kai ta dak an nanglutlap bang ai ti hem an. Okay, mek jang loklo lake. Non arni kangsam apor si mek jang, mo pen thu kehang ko. Phang ok pen ajat pen. Mo nerlo pen hedi, amek jangje si hedi non arni kangsam si. Ne supi amek kejang kejanglo, anke pilo. Chepa nanglunlo, chepa nanglun pensi anke video ta selam nangkoklo. Upai avedetlo, video aphan ta kenangsot mati di, video ta, lasi chepa lunlo la arni kangsam mo ko-anlo, mo arni kangsam baji pho ne ko-an pen amek kejang non 7:30 anlo di, amek prangpre lang, lason kachebalo pulote hela ke hem. Amek jangpiklo kachebalo pulote. Anta la pilo ju elong padolo pulote amek prangdak ating ke ne hedi. Hala puni nung he. Pilo bedsheet. Pini nongve ke bedsheet chelari pu. Arsem ta dobomlo po hedi, ba un-e bomlo. Bedsheet chelar pre helang pulo. Nini lo bedsheet chelarle lasi. Ningve abang ke bedsheet akimi chilimpo pulo. Pa ke nongve mek kejang, mek nangpajanglo, inen pajanglo le ne chinine pinlo. Lake ekdom hedi pilo. Bedsheet ke lapusi bikoklo, eri hong pensi bedsheet chilim nangpo, musri chihing nangpo, lason di tilo. Eri hong hong pensi upai avedetlo. Lason ta thekning di. Lasi non pa bedsheet chilim ponpo. Ekdom. Arnisi nini pen anta terdap pikpik la, osomar pen mati. Lasi la, eri hong vetlo. Charger ta dak si chipi, mobile charge bom mati di amo he. Ano nangko charge thui lang, padokok nang lapu. Charge thui lang. Thengpi nopik bo, a charger ta chevang phiti ti bo ho. Eri hong pensi sop pachok et nangpo. Lata pute kepabe be lote. Baje ele kepadolo pute amek kepranglo. Neke la non gorom din ke la duita bedsheet si bisi chilim. Isi ke white color. Hala hedi. Taksi dalo la. Isi ke lalo. Isi ke lalo. La duita hedi. Cotton pinak mati. Cotton pinak mati la duita si kechilim ning kangsam neke. Ekdom pute kagorom he ajo mek jang ne. Sop mattress ta, mattress cover ta menthor pronglo. La kong-er phi ingrot titi pa he. Menthor prong titilo. Chokver un-edetlo la anta. Arnisi hem sor duty dam dengko si chok kanglang ke ban non lom phi ingthu hetlo mati. Hodai mai ke diaper pa-iver ingtung tedet titi po la diaper free ahut he. Laso ahut si phi ingrot titilo la ba. Ne chilim patang lang de. Musuri ta chihing pinpo non la amek kejang ko laphan ke pabi nangpo. Lahai diaper duita, choi ekta. La man judak ne chu kangjui ong hedi, lahai achoi along anta chu, ne chu ongselo. Man amek jangje aphrang la choi ta lar nangpo, ke la diaper ta larlo teng ke mujurlo ekta aphan hedi. La bilung ke halapu alang ape duita bile he. Labang mo anglur vang ba angkroi pute keven aphanlo. Laipak abang ke pa-um aphan lo, ma-an amek prang lote choilar nangpo, hijab ta chibi pon-etpo neke non. Ekdom pura ready nangkok ati lahai. Anke la wipes chirlo, hijang lote van aphan lo. Ke la remote tinta. Fan, AC, solar light remote. La tinta idung chibi ponpo. Ke musuri chihing akam dolang, lang ke mo an chibipo. La ibong lo lang ta. Pipi lo na hela. Wipes dolo, pe dolo, diaper dolo, choi dolo, remote, hijab dolo, anke non pilo na hela, anke non khali lang do na hela. Lang ma-an jirlo kai ir pa hedi. Lang do na lang. Lason ekdom bedsheet akimi chilim lote ning epelo domesen, ning klarsap titi di, ning arong meme. An musuri ke ha angsong si chibi kok jo. Chiphu unji ning un-e la tan. Nangchibatan si do. Unji ma un-e ma di. Unji bo, chijot nang langpo. Hai ma, ro, ro. Oh ya. Chiphu chit lo. Musuri chihing pong ke. Non pensi sob chithik lam nangpo la. Somar do dune la pulo. Musuri chihing lang den te neli hongvet pen chokche de di ke ha musuri chihing ke. Musuri ta chihing tanglo, non ke an kecho, eme kejang an avelo. Ke lapu ke jo. Akecham achoi pere halapu is ihi arum nat kete. Pilo jang un-e-ong ma ke ladak si non ke te te le jhak ape ke hedi. Jo e stand along si te pon dere tilo. Anchate mek jang pong ke la tanta. Mek pejang long ine longle ne chinine pin la he. Ne mobile lapu charging vo inang na dal pu klem vo ason pu hijuk noi ason pu de. Thema ne so aphanta hijuk pon vo nangkok mati di. Chingtang along ke jo. Ai ke kong ara peri penap te dun thu nangpo. Nongve kreng det tahai lo la fan. Nongve chopangthang jabi mati di. Pulo jo. The next day. Pini ta ako hormu nangle tho. Chinine non nangkangthum dun kevang lo ne. Kanghong lok lo. Nan lo ne ho. Damji ma? Damji. OTP ning de. Ahem chinine mat parjui. An abang ke longdun alo jo. Pilo lake, ne sopi aphan ahormu apo po ke order pila. Langdam ang de, nangpaklang po ne. Hang oh, ne sa. Mek jang che mata. Amo parcel endun elo mati di, pilo FirstCry pen la ne sopi aphan apo pitong order pili lo ne nangle-etlo. Lapen eson ahormu ako pini unboxing ipu, ne ta langle pen nang lahai di ho, connector ta ho la, pilo mic he ne video bonai lote ase bihek ke ti mati di. Mat aphrang a mic do anke non la, ne phone akimi along hedi, hengno dak, amatsi anke la connector order ho. Kan chiconnect ne chiconnect ne ne langle lang to tangte amo achoi pe tho amo choi ne kopine chinine amo parcel pen la pen unboxing rap pen nang de ne non unboxing nangpaklang pon thupo. So abang le ingpu ponong la kopine hedi apo ke order pi lang nang de. Ame ke jang tang kata ase pi omo te ase pa bihek nangkok. Ba. Choi bo. Choi si kevang, choi si nangle. Lang nang de pi choi ne. E pak, pak ni, pak thom. Hem do chingchoi longpo, non phang-okpik mati di non lom ke. La, kini ke. 6 to 9 si order lo non abang ke. The chet chet si order lo. Bida bo o mati di. La isi long ke isi abang ke la pink. Pink color. Isi abang ke jo. Langme-o alo yo. La tinta lo mati di. Laso ayat ke aphrang hala asong ko. Ahut ta laso, achare dolo laso, print. Polka dot pulo mati ma laso abang e dolo. Lak achoi, akeng do thor ya la choi polka dot he pink color. Labang asap light chet he labang asap dark chet he pink ta. Halaso polka dot ke di. Oh, ching isivet lo, hala dak ne bipi vet si do laso ahut. Newborn ke-en en he. Labang ta. Chelon jedi langme seni. The chet chalo. Langme ulo nephan nangthan the si ke-order la lahai ke amena kelang pensi order lo. Non nangle rok si ne chini. Choi ma kopi ma. Pini ta matha le he choi chibon pu ma. Choi lo hala, pilo. Parnisi alang do ahut netum hadak bojar dam he V2 along langdamlo. Amang ke avedet, lason ajat avedet. Lason jat do kedo hedi anta aphrang kevan tang pinak lo mati print hai ta isivet vet lo mat van pipedet lo belek a print avedet he amatsi alang aning matha ma ko online si order pilo bon laso abang e. Langme o alo. Chokpi lapo. Penap. Chokpipo. Oh, ador sudak eh. 400. Isi si. Kethom pensi 400 lo ba. 400 mane 399 hedi, pak thom pen 399. La bivet pon ke non abang ke la connector le pailang nang connector. Pu pe pin lang ne ta. Koson jine. Try nangpo ne. Tengne det, tengne det ti, lain pupo he. Tengne det ti laso ahormu ning dodet osomar pen mati di. Tengne det. Angthon lo, ya bang endun amang ke lapu bikok bang le det. Koson ajane. Au. Cholake. Mic ke, hadak si do laso tilup along si dolo mic ke. Lalo ma didi, laso type C lidet mati, la pinak ma. Laso ako type C order thulo. Aphrang a phone abang ke laso ahormu kelogai adim do non ba akimi phone along abang ke Motorola mati di. Motorola along ke laso a mic kelogai adim ave si ke la order nangkoklo. Non ta si bi-ui la. So video selam ya achar pen mati. Lodi logaipo. Try nang de, ne try po non video. Pilo voice dubbing try po ne, me ma hen ma. Support ma support pe ma he. Try lang de. Paklang thupo ma. Ne mic melo che connect lo jo, connector nam ma hedi. Support chilo, ne ning arong pik lo non ke di, video bonai pilo ase bio elo la dolo non ke connector nam elo mic telo. Hello, hello, mic testing. Ning arong pik lo, hodai ke pilo ase bichari ti mati di ne phone non son achar pen selam lo pute, ase bio ti non bang la. Nang nam pi elo hem sor. Ne hanghe he, ne hanghe laso ahormu ta, alang abang ne video check lo. He, nang video ke ase bi-ong ong, achar pen ke selam lam ke pu ma hedi. Alang abang ne nang arjulo aphrang a mic ke nalo pu ma. Support pe aphrang a mic ke non laso phone along abang ke. Laso ahormu la kelogai adim ave ho pu ma hedi. Madang ke la nang nam pidet le je. Ning arong lo anke non ke video keselam ma keselam ko-an mata. Ase aphan abang lok ke matha thelo. An mata ase ke non abang ke ning arong lo. Thank you de. Laso ahormu nang order pipo. Laso ning mati ne hanghe pin pen ta nephan nang nam pi ning chini ning ne kopi ahormu si nangji ma nang ne ma pu. Ne ning arlo alam. Ne pu haihedet tha, hang haihedet ta dodoi mati di. Lasonsi nang nam pipi ning chini ni ning. Penan pulote lason nang chini ning. La choi ta langme-o alo. Isupi chelon opo. Polotot po. Laso choi chokpi lapo penap pini ke chokchelo padap chok elo mati di. Pini ke chokchelo padap chok elo non abang kesang kangtung lo. Lasi. Laso achoi ke penap si chokponpo. Arni ta so-edet. Lasi. Ata chelon oi, ingvai thek-olo laso pi aphan pute hedi kelang kapangchim he kopi ape ma koson ma quality ko-an ma me komatsi koson ma, pilo hadak, pini along ratings kipi, comment kipi lahai langlap. langlap ansi lake order darlo. La aphrang ta polka dot halaso achoi ta chelonpik lo, ta la ta chelonpiklo pink. Arloso osomar pu hedi pink si bisi lo. Achoi ta anta pink, pink color si bisi ke-ong pon laso achoi ke he. Pink color si bisi ke-ong. Pink pen blue, blue pen pink do. Anta bisi ke pink ong mo ke second ke blue lo he. Anam abang ke la-an do-e belek lek a color ke, la blue ta laso blue he. Dopiklo laso blue dopik mane, la along ke second ke lalo. First ke la pink color lo alang ke. Ne ke chenam pipe pen lang, apotsi bang nam pipe lo la. La chebi vetpo. Lapen la pachekak ke le longve la adim si pipo. Kalite la along kaprek bi pite chiri nang ra po chivet mati hormu ke jo. Savet ke theklonglo ke dia. Thui vetpo, thui rap vetpo, lason thui vetpo. Ne abang ke hala isi a mic abang ke hingno dak lo, battery charge chedet ma hedi. Ne langledet mati la, pulo ne pregnant ahut, ekdom lahai video haihui ta selam lele, selam ingtungte ma abang ke lahai ta, lahai hormu ta chelangle ne abang, phiuk rot alubon pu netum hem phiuk dopik tangnak pik. Phiuk rot alubon pu kamatha, kamatha le. Hala abang nang rot pipe chet ho, ta hala isi a mic abang si hingno dak lo, hala abang ke, pilo, battery charge dundedet amat a battery avedetlo. Hini dokok si lo, hala ta anta antor sudak ke order he. Lasi sok order. Lapu bira pelote, ne longver adim chiri joike. Anta cover do lake jo. Cover longle thap veda chok di. Dak le thap nang ma. Thap lang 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 dak unji ma un-e ma. Dure ta lake tang hek yat mo ke hingno dak na pu ta kaphere lo. Lapu pachon lo nang vel ha. Potli along bidun kok. Ting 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 mo video selam mati laso potli. Chok lai jokpo. Arong dopik video keselam atum. Monit atum nang nek dai. Thiri chok lo menmen si nang ekdom video kecheng hamat. Thiri chok tini video selam ini. Thiri chok po pahang jo. Pima pute nang si video selam po. Ne. Content creator pulo ma? Lo lason pupo. Laso choi pangchoi he nang paklang po de. Tule chingchoi sita he. Langme-o lata. Me keprang pusi le jukje pulote chardak voi. Arni ta aluk thepik. Kam nangduk the. Amek pa-an lo ke non ta ya. Sangdun longle lo. Aluk the so li arni. Nephan ke non ke na order pipe, laso pi aphansi order pipe le la theklong, akemesen theklong alang aning dok pulote. Arjuje ajat je pensi alang order pidet po mo, hormu nangle ansi thek-on longlong lo ne bai. Choklo di, nephan order pipe sitame ne sopi aphan chok nangpi. Bipi po, chokpi lapo. Lang de, alom sopi pen chetong chena. Angkoi di, mo pen nangthanbom pink color angse pulo mati. Angkoi isi achoi ta, top achoi ta, angko pink color. Lake, lata pink. Laso achoi abang mate apunu si kenangpilo. Apunu kevanpi achoi lo tho, lata, ilo 9 to 12 lo lake. Apunu kevanpi achoi lo, parnisi, Dimapur kedam tho lasi. Zudio pulo ma pilo ma along pen evanpi the. Apunu kevanpi achoi pink color, arloso osomar pute so pink color lo di. Aning ta dok o. Arloso atum pute pink. Pi pensi chelonpo, half pant pen, skirt pen, chelonpo la. 9 to 12 months hai. Chingchoi me-o ya choi ke joi ape he me-o. Quality me-o. Ne kedamde pinlang laso Zudio ke ho. Achoi ta chingchoi longle pinlang, non isi pi bang mati chingchoi longpo. Hala pen lapen chokpi pon rapdet po. Pink, pink. Same, same but different pulo jo pink, pink ta di. Pi rapdet po mo. Chiteng ne dei mati di. Lata chok ponpo, lata chok ponpo.